Nunatta ilaani piniagassat aalisakkallu piffissani aalajangersimasuni piniarneqarlutillu aalisarneqarajuttarput. Aasakkut aalisakkat soorlu saarulliit nunami ukiukkut tuttut umimmaallu ukiulersukkullu appat ukiukkut sinerissap qanittuaannani aalisarneq taavalu nunami piniarneq unikaallattarluni. Taamaattumillu upernaakkut arnarlu isuanniarneq isertitassatigut iluaqutaalluartartoq tupinnanngitsumik soqutigineqarluartarpoq. Ukioq mannalu 2021-mi arnarlunniarneq ukiuni siuliini sanilliullugu sivisunngitsumik Maniitsup eqqaani ingerlanneqartoq uani aallakaatitani marlunnik immikkoortulinni malinnaavigissavarput. Ikinngutigiit marluk arnarlunniaqatigiittarlutillu aalisaqatigiittartut, taassumalu saniatigut aamma erinarsoqatigiittartut Ole Zeeb Skifte aamma Sommer Tønnesen aataannguaq Maniitsup kangiatungaani imartunermik taasagaanni arnarlunnut qassuserfigisimasaminni amoortut malinnaavigisassavagut. Taassuma saniatigut suaat aalisakkanut suliffissuarnut tunineqareeraangamik qanoq suliarineqartarnersut aamma immikkoortup aappaani takujumaarpagut. Apriili qaammat naajartulerpoq. Ullup qeqqaartulersoq immap tinissimanerata naammatsikkiartornerata nalaani Olep umiatsiaanik Maniitsumiit aallarpugut. Ornitassarput ungasinngilaq, aqqutigisarpullu qatsungallunilu upernaarpalaarpoq. Taamaakkaluartoq ukioq manna Maniitsup eqqaatungaa tamarmi ilanngullugu aapputilerujussuuvoq nillikujutitsisartumik. Qatsorlunili seqinnarikkaangat seqineq kissarluartarluni. Siullermilli angutit marluk taakkua malinnaavigisassagut Ole aataannguarlu qanoq ilillutik naapissimanerat tusalaartigu. Immitsinnut naapinnerput eqqaassagukku. Unaana kammaga kukkulluni mobilimut allattoornikuugami uanga nassiuttoorsimallugu. Tassuunakkut immitsinnut nassaariartorusaarluta aalisaqatigiilerpugut. Ole, qanoq allaffigigakku? Kikkut tamarmik tusaappaat. Imaattoq qanoq oqassanerput. Uanga nuliannut allariaraluarlunga nassiuffissaa kukkullugu toortoorsimagakku kammannut apuussimagami. Taamaalilluta attaveqatigilaariarluta. Naap tassami. Ilisarisimaleriartorusaarluta. Annerusumik erinarsorneq soqutigisagullu assigiinnerit taakkuunerupput qanillisitsisut. Aa. Tassa erinarsoqatigiittarpusi aamma ila, taamatut soorlu silatanngianerit allallu ingerlaqatigiittassamik peqataaffigisarpasi? Ila, ila. Soo. Juulleriartornerani immitsinnut apersuuteqatigerujuulertarpugut. Susoqassanersoq juullikkunni. Imartornup timaata sineriaat kikkatsigu Ole aataannguarlu qassutaatitik qulit tulleriiaarlugit pisaajarlugit aallartippaat. Angusalluaralaa imatut manngertitserisaarami. Aa. Utoqquataartaama. Juuli qaninneruvoq. Ja. Juulernisaavimmaa. Ja. Ja, tassa, tassa. Qamma taakkumi kattutiinnarutsigit. Juulhusti. Juulhusti. Aasaq, siorna Kangerlussuarmiikkatta aggustini pangiutinnginnatsigu. Arlaat nuannisalersorlu apoqartarama sunami qaammataasoraasiuk. Angutipalaakasiit, angutipalaakasiit. Qanga qassutit ikkuppisiuk una? Qangama. Issilinngilaarput uku. Joo. Qanittumi silarluartarmat orninngilaarsimassavat immaqa taavaat. Suu. Silarlukioqartarmat. Noqinnartarnermi amerlersuut. Aamma. Ukiup aappassaa aalisaqatigiippugut siornaana, motoriaqqallunga nikeriarneq avileqqaasattunga sianerfiginikuugaminga ikioqatigiikkusunnginnersugut taamatut aalisaqatigiinnermi iluatigingaarlugu akuersinikuugama. Tamaasa aamma aalisaqatigiilerpugut. Ole Ilaqanga aallartippit taamatut nipisanniarlutit? Immaqa siullerpaamik ukiut arfinillit qaangiukkunarput misilikkakku. Annertusiartorusaarlugu sungiukkiartornera ilutigalugu piniutit amerlisikkiartuinnarnikuuakka aamma qilanaariuartarpara upernariartornissaa. Qilanaarnartuaannarpoq aallartinnissaq kiatsikkiartornerani nuannertaqigami pinngortitami immami angalaneq saniatigullumi pinialoqatigiittarnerput nuannequtaasarluni aamma. Siimi qassit akunneri qassit atortarpisi soorlu qassit qulit taamatut amoraangassi? Apeqqutaalaartarpoq. Siinitsorujussuusarput ilaanni sivisuallaarneq, ilaanni sivisuusarput. Joo. Ilaajaanut piffissartornangaatsialaarumaarpoq soorlu. Joo. Arnarlunniakasittugulluunniimmi angusassuineq pitaarsuttaraa. Naligiissitaa. Ataannguaq sunaana, ataannguaq? 1 meter. 1 meter. Tuuaapa peqannginnermika. En kvinde. Aamma. Soorunami qassuteqarniarsarisarpugut. Ajunngikkaangatalu ikkussivissaqqissuusinnaasunut siaartiterisarpugut. Tassa ukua uanga imminut eqqarsaatigissaguma misilittagaqareersut ukiorpassuit aalisartoreernikut siunnersuinerisigut, ilaatigullu nammineq qassuserfigisartakkaminnik innersuussinerisigut iluatsitaarerujoortarput. Soorunami aamma nammineq misileraanikkut nassaarisarpagut ajoraangata allamut nuuttarlugit. Tassa taamatut nikerarteruusaarpugut, soorunami aalajangersimasuni aamma qassusertarfeqarpugut. Aallaqqaammut nutserinartaqaaq qinaaralugit sorliit pisaqarnerunersut, sorliit ajunnginnerunersut. Eqqaanut ungasinngisaanut siaartiteriniarsarisarpugut. Arnarlunniarnermi suliassat annertuut ilagaat aamma suaajaanerit, taannalu aamma ingerlanneqarpoq. Kiamita ukoqqissaaq oqummiutissavaa nunani allani. Nalunngeqqissaassagaluaratsigu. Arlaata mamarsuatissaa. Ukikitsuinnaagakkit. Taamaappoq. Sunaana taanna uli? Kumak. Takkam. Nipisaat sinaaffa aamma kumaqartarpoq. Ersuannguunik. Tassalumi anaaligikkut kaajuttuararput. Ulikkut Arnarlunni ammarteriffiata eqqaani nattoralik sillimalluni mitsimarusaartoq tingerataarpoq. Upernaaq manna Arnarlunniarnerup aallartinneraniit naammassiartornissaata tungaanut sila nillasoqattaarpoq. Tamannalu ulikkut allarpassuillu Arnarlunniarnerannut sunniuteqarsimavoq. aallaqqaammut kiatsikkumaataarami. Joo. Taanna soorunami akunnattuunganalaarpoq aallarteqqaarmata. Kisianni seqinnertalernera kiatsikkiartornera ilutigalugu pinikkaluttuinnarluni tassa peqarujoorpoq ajunngilaq. Aamma pisariulaartarunarpoq taamatut nipisanniatassami, arnarlusuan nipisanniarneq qassutinik napittut allallu assigiinngitsut pisariaqutaasannguatsiartut soorlu. Tassa taakku mitit, mitiunerusut taavalu kingusinnerulaakku aamma saarulliit qeqqallu napitigalertaramik qassutinik ilatsitsilaavissinnaasarput aamma. Taavalu makku mitit kingutsitsingatsiarujussuarsinnaasarlutik. Pisariaqutaangaatsiartarput tamakku. Arriillisitsingatsiartarput suliniarnermik. Joo. Aamma talersornaqqaartarsimassaaq. Aa, ilaana aallaqqaammut soorunami assannut tallinnullu sanneqqalartaqaaq. Tassa qassutit arlalialuit atortarunarpasi. Qassinik qassuteqartarpisiuk? Massakkut 20. 20-upput. Ilaqqissamaaraluaratsigit. Nalorninartorsiornermi ilaqqinnaveersaarpagut. Matunialikkersaannguatsiarmatigit. Tassa arnarloqarluaraluarpoq immaqa. Tassa pinittorsuanngoraluarpoq. Aasinaasi killilersuini taanna. Killilersuingaatsiarpoq aasiit. Pinillualeruttortoq. Allallumi kuititsinni pisaqangaatsiarujussuarpalunnguatsiarami. Ole aataannguarlu amooreeramik pisaminnik nalunaarsuipput. Aqqaneq. Ila. Ulluuqata missaani amuulersimassaaq. Ullumi maaqassimi 21. Qanormaa, joo, jaa, 22. Joo. Nunatsinni aalisakkat pisarineqartartut amerlanerpaartaat MSC-mik meqqiligaapput. Tamanna imartatsinni piujuartitsinissami siunertaqarluni aalisartoqarneranik isumaqarpoq. Aalisakkat immami navianartorsiortinneqaratik kingulissatsinnit aamma atorneqarsinnaanissaat siunertarineqarluni. Tamannalu nunarsuatsinni pisisartunit neriniartarfinniillu eqqumaffigineqaleraluttuinnartoq aamma arnarlunnianit isummerfigitilaarparput. Uanga nammineq inuttut isummerfigissagukku iluaqutitaqarpoq. Namminerlu inuiaat akornanni qanoq taassava. Qangaaniilli ileqquusunut immaqa ajoqutitut inissisimasinnaagaluarluni kisianni taajuminaappoq. Qangaaniilli nipisanniartartorpassuit pisaqamarujussuartarput siornatigut. MSC sumut atornerput massakkut. Eqqoriaruminaapporluunniit suut taama killilersuutiginersut taamallu arnarloqartigisut nipisappassuit massakkut sinerissatsinniipput. Sineriapput isigissagaanni toorneeraminiinnannguaq immaqa atorparput. Sinerissap sinnerujussuaq sumut atorsimanerput immaqa soqanngitsoq naluara. Aa, tassa killilersuingaatsiarpoq ukiut kingulliit pingaartumik, aamma MSC atulerneraninngaanniit malunnarpoq. Taamallu peqartigitillugu pinikkaluttuinnarpasittorlu, ullut 30 eqqaamanerlunngikkukku tassa ammasussaagaluarput kisianni ulloq qassit ingerlanerinnaani tassa matusussanngorput. Immaqa qaammatit missaannannguaq ingerlallugulu matulerput. Joo. Nunatsinni piujuartitsinissami siunertaqarlutik suliniarnerit ingerlanneqartarput. MSC-miillu maanna aamma suleqataaffigineqartut ilagaat arnarlunniarnermi saniatigut pisarisoortakkat soorlu mitit qanoq iliornikkut annikinnerusumik pisarisoorneqarsinnaaneranik misissuineq suleqataaffigineqarluni. Tassa qassutit allaannerulaartut misilittarneqartarput allatulluunniit iliornikkut aamma misissuisoqartarluni. Ole Ataannguarlu Pinngortitami A/S-imi pinialunneq aalisarnerlu inuunerminut ilaatilluinnarpaat. Pinialunneq eqqaassagutsigu qanoq taasariaaneq. Kisianni naammattoorsigaangatta soorunami tamakkuleriniarsarisarpugut. Aamma saniatigut kalaaliminerniarfimmi tunisassanik iluatsitsillattaarujoortarpugut. Pinngortitamilluni nuannersuuvoq aamma peqqinnartuugami inummut kimulluunniit. Ukiut kingulliit aamma uagut nammineq ilaqutariittut pinngortitamiinneq pissarititaanillu atorluaaniarneq atugarilaartorujussuanngoqqavarput annertusiartortumik aammalu pinngitsoorsinnaajunnaaraluttuinnarlugu nuannersigaluttuinnarlunilu. Ukiuuneranilu qilanaarnarsisarluni taamatut angalassalernissaq ilaqutariittut. Aamma ilaquttatta nuannarisuusaramikku. Eqqaaqqajaalereqavaanaasi tamassa. Uaguinnaani ajorami meeqqagut ilaquttagut arlariaalluta angalaqatigiittarneq, piniariaqatigiittarneq ingerlattaleqqagitsigu ataatsimut aamma. Nuannertaqaaq.